dois danser le long des golfes. ¿Así que no sabes qué es Move Experimento? Creo que nosotros tampoco. Mejor empecemos con qué no es Move Experimento. No somos una productora, una agencia publicitaria, un despacho de programación, un departamento multimedia, ni mucho menos un elefante rosa. Somos todo esto junto y más. En Move Experimento, trabajar de esta forma nos parece anticuado y poco productivo. En cambio, nos consideramos un conjunto de esfuerzos, pasiones, ideas e ingenio conectados entre sí, como una célula, que a su vez se relaciona con otras células para intercambiar talentos y lograr esfuerzos más grandes y amplios, satisfaciendo las necesidades del cliente. No. Oh, please. Please, no. Let me out of here. Let me out of here. Let me out of here. ¿Embarazada otra vez? Ay, no, para nada. Otra vez ando inflamada. Se me ha complicado ir al baño y ya intenté de todo. Ya no sufras. A mí me pasaba lo mismo hasta que descubrí Activia. ¿Quién me quitará las inflamaciones
¿Quién me irá al baño sin complicaciones? ¿Quién destapará esta noche mi intestino? ¿Quién me sacará todo lo retenido? Activia. ¿Cuál es tu signo maya? Iguana, mono, gavilán, jaguar, perro, serpiente, conejo, tortuga, murciélago, alacrán, venado, lechuza, pavo. No es solo una profecía. Los signos mayas y la Lotería Nacional te harán ganar hasta 28 millones de pesos. Busca tu signo y gana. Lotería Nacional, cambia tu suerte, cambia tu vida. Lotería Nacional, ¿qué forma de rascar? ¿Cómo? ¡Rasca! Encuentra 3 números iguales y gana hasta 1,5 millones. También juega en línea en www.loteral.gov.mx. Desde 5, 10 o 20 pesos puedes ganar grandes cantidades al instante. Rasca y gana con los nuevos rascaditos de la Lotería Nacional en sus 5 diferentes presentaciones. ¡Garantizado! Tenemos más premios que ninguno. No aceptes invitaciones. Lotería Nacional. Cambia tu suerte, cambia tu vida.